sæta ljúfan góða með ljósa hári lætur blíðu brosin sín gera rósa ilm og vín allar stundir út til þín litla sæta ljúfan góða með ljósa hári fyrir hana hjartað bragð hún allra besta stúlkan sem ég var hennar hlátur minnir mig
siglasau í svalag.
Ævintýra eldana ýmislegt að sjá og glaður skal ég gefa þér allt gullið sem ég á. 10 dúka tyrkneska og töfraspegla 3, 9 skip frá Noregi og naut frá Spáni á. Austurlenskan aldingarð og íslenskt höfuðból, 8 gráa gæðinga og gylltan burðarstól. Þín sé í lagi, sérstaklega þegar þú ert á Þorrablót. Tyrkneska og töfraspegla 3, 9 skip frá Noregi og naut frá Spáni á. Austurlenskan aldingarð og íslenskt höfuðból, 8 gráa gæðinga og gylltan burðarstól. Komdu inn í kofann minn kvöld og skyggja fer. Alltaf brennur eldurinn í arninum hjá mér. Ég gleymdi einni gjöfinni og gettu hver hún er. Ég gleymdi einni gjöfinni, ég gleymdi sjálfum mér. Ég veit þú kemur í kvöld til mín, þó kveðjan væri stutt.
Allir strákarnir voru í támjóum skóm og stelpur með túberað hár. Já, á sunnudögum var restrasjón, en síðan eru liðin mörg ár. Þeir greiddi bíku á þessum dögum. Þeir greiddi bíku undir Presley-lögum. Komdu með upp á loft, þú færð séð margt sem gerðist þá. Ef ég mér tímavél ætti, þá gaf að mér þætt að hverfa aftur 12-13 ár. Þá fannst mér tíðin góð, en brátt við verðum ellinóð. Það var kannski ekkert smart, þó var ansi margt sem var skemmtilegra í den tíð. Þegar Glaumbær stóð var hver helgi góð, allt á fullu ár og síð. Þá var hljómsveit í hverjum skóla, þá voru sömu vonir og þrá. Þá var rúndurinn með vígapunkturinn, en síðan eru liðin mörg ár. Þeir greiddi bíku á þessum dögum. Þeir greiddi bíku undir Presley-lögum. Komdu með upp á loft, þú færð séð margt sem gerðist þá. Árið stutt með að ef ég mér tímavél ætti, þá gaf að mér þætt að hverfa aftur 12-13 ár. Þá fannst mér tíðin góð, en brátt við verðum ellinóð. Þá var hljómsveit í hverjum skóla, þá voru sömu vonir og þrá. Þá var rúndurinn með vígapunkturinn, en síðan eru liðin mörg ár. Þeir greiddi bíku á þessum dögum. Þeir greiddi bíku undir Presley-lögum. Komdu með upp á loft, þú færð séð margt sem gerðist þá. Árið stutt með að ef ég mér tímavél ætti, þá gaf að mér þætt að hverfa aftur 12-13 ár. Þá fannst mér tíðin góð, en brátt við verðum ellinóð. Þá fannst mér tíðin góð, en brátt við verðum ellinóð. Við viljum að lögnin þín sé í lagi, sérstaklega þegar þú ert á þorrablóti. Góða skemmtun í kvöld, AK Pípulagnir. Ef þú ert að hugsa, vá, hver gerði þetta skilti? Þá ert að hugsa okkur. Góða skemmtun, Art 3. Kæru þorrablótsgestir, vonum að þið njótið kvöldsins og skemmtið ykkur vel. Bestu kveðjur, Bifreiðastöð þ. Bílaréttingar, sprautun, rúðuskipti, góða skemmtun í kvöld, bílasprautun Vesturlands. Krakkarnir í tölvunni, fullorðna fólki í tölvunni. Leyfið bílnum ykkar að koma til okkar í tölvuna. Við lögum bíla. Góða skemmtun í kvöld, bílaverkstæði Hjalta. BM Vallá sendir blótskveðjur á þorrablót Skagamanna. Njótið kvöldsins
og gerið vel við ykkur í mat og drykk. B.M. Vallá. Við getum látið vandamálin hverfa, en við getum ekki losað okkur við iðnaðarmennina. Skemmtið ykkur vel í kvöld, Bresabúð. Við erum flutt á Smiðjuvelli 28. Góða skemmtun í kvöld, Fjölliðjan og Verkís Akranesi. Flytjum bráðlega á Smiðjuvelli 28. Góða skemmtun, Símenntunarmiðstöð Vesturlands, Vinnumálastofnun á Vesturlandi, Starfsendurhæfing Vesturlands og Endurhæfingarhúsi Hver. Góða skemmtun í kvöld, Skagamenn, Hallamál. Við óskum ykkur öllum góðrar skemmtunar í kvöld, Klafi. Okkur vantar ekki spýtur, okkur vantar ekki sög og vonandi skemmtið ykkur í kvöld við fjörug lög. SF Smiðir. Skemmtið ykkur vel í kvöld. Ég get svo græjað ykkur eftir helgi. Sjúkraþjálfun Hildar. Góða skemmtun í kvöld, kæru Skagamenn. Skaginn 3X. Allt fyrir drauma baðherbergið, Tengi. Við óskum ykkur góðrar skemmtunar í kvöld, Trésmiðjan Akur. Góða skemmtun, eða kannski frekar GS í kvöld, GS Import. Skemmtið ykkur vel, kæru Skagamenn, og munið að athygli og tillitssemi er allt sem þarf í umferðinni. Karen ökukennari. Góða skemmtun í kvöld, já, og netið er ekki ennþá orðið einhver bóla. Tölvuþjónusta er okkar ábyrgð, tölvuþjónustan. Hrognin er að koma, við gerum körin klár, en vonandi skemmtið ykkur rosalega vel í kvöld. Vignir G. Jónsson. Ef öl er böl, þá er sandur möl. Há verktakar. Á þessu landi er nauðsynlegt að dreyma. Að lifa sig inn í það sem náttúran leggur til. Að skapa stemningu. Að finna vor á miðjum vetri og spyrja, fannstu skjálftann? Að stilla sér upp við hlið hins ósnertanlega. Öll afrek, stór og smá, í gluggaveðri hugans. Að halda áfram sama hvað. Að leyfa sér að dreyma. Við þekkjum tilfinninguna. Synda Mani. Með aukakrónum Landsbankans færðu aukakrónur tilbaka þegar þú verslar með kortinu þínu. Krónur sem þú getur notað þegar þú vilt í það sem þú vilt hjá yfir 200 samstarfsaðilum okkar land allt. Aukakrónur Landsbankans. Ál frá Íslandi gerir rafbíla léttari, sprækari og langdrægari. Norðurál. Íslenskt ál allan heim. Svo sé ég einhverja stöð hérna, en... Býttu, ertu nokkuð að tala um einhverja geimstöð? Bensínstöð. Já. Eða svona rafmagnsstöð. Af hverju þarf stöð fyrir rafmagn? Vegna þess að í framtíðinni vilja allir ódýrt rafmagn. Hlaða símana sína á svona. Hlaða síma? Og bráðum farið þið öll að hugsa mjög mikið umhverfið. Fyrir börnin ykkar 3. Nei, þið hér. Ég vissi það. Já, framtíðin er í fullum gangi. N1, alla leið.
Stofn er vildarþjónusta Sjóvá. Á hverju ári fá tjónlausir viðskiptavinir okkar stofn endurgreiðslu og þannig hefur það verið í rúm 25 ár. Sjóvá. Gerum tryggingar betri. Þorskurinn best yfir flóa, þorskarlifurinn best oss í hús. Þeir fiskar sem róa og róa, því dugnaður telst ætti brús. Með ánægju og blíðbros á vörum, lifurina snilti og síð. Í húsið hún kemur í körum, að endingu dósum ég býð. Að endingu dósum ég býð. Að endingu dósum ég býð. Málningavinna Karls, líklega besti málar á Skaganum. Elkan Ísland framleiðir háþróaðar tegundir kísilmálms sem bæta virkni rafmótora og draga úr orkutapi við flutning rafmagns. Svo rafbílarnir okkar komast lengra á hleðslunni og heimilistækin spara enn meiri orku. Það hefur góð áhrif á bæði rafmagnsreikningin og umhverfið. Elkan Ísland. Viðskiptavinir okkar eru margskonar, en eiga þó eitt sameiginlegt. Að vilja nýta tímann í það sem þeir gera best og láta okkur rest. Við sjáum bókhaldið og launin fyrir þig. Bókað frá KPMG. Góð suða er lykillinn af góðu partíi, vélsmiðja Óla Gonna.
hvað segirðu, hvað ertu með? Ég er með hérna, þetta klikka, sjáðu þetta. Bíddu, það rólegum maður stillir hérna bara aðeins. Bíddu, hvað þetta? Sjáðu, sjáðu. Hvað bull þetta maður? Hvað, bíddu bara, sjáðu bara. Góðan daginn, Akranes! Koma svo skagamenn! Omnis, ef það ekki til, þá pöntum við það. Símahulstur.is. Sjúkraþjálfun Akranes, hreyfistjórn, 300 þjálfun, CrossFit Ægir. Ferðaþráin svo sterk, bara ég treysti á skagaverk. Erum að spá í fara í ferð, svo ringjum í Gunna og fáum gott verð. Það langt en ég kemst. Langt en ég kemst, langt en ég kemst, langt en ég kemst. Við skiljum ekkert eftir. Kæru skagamenn, það er þyngra en tárum taki og morgunljóst að það tekur á að borða súran hval. En eitt víst að það tók ekki á þegar við unnum Kristján Loftsson í hval. Það er ykkar réttur að skemmta ykkur vel, kæru félagsmenn Verkalýðsfélags Akranes.
Blessaður. Þú verður að redda mig, maður. Djöfull að sjá þeim. Ég svaf aftur yfir mig, maður. Þetta alveg orðið ómögulegt, sko. Já. Ég verð að fá vekjarklukku núna. Þú færið þér þess að hérna? Nei, hún er búin að selja mér þetta ljós drast, maður. Þetta virkar ekki neitt, maður. Jú, þetta það besta, maður. Nei, þetta virkar ekki. Og þetta gamla þarna, ég vil fá eitthvað sem engin annar er með og ég vakna pottet. Ég þarf að fá eitthvað alvöru stöff. Sem rúmið titrar þig. Ok. Já. Ég með eina helviti góða. Hvað er það? Eðal græju, sko. Nú? Þú er bara að gefa hann að éta, sko. What? Já, hvað segirðu? Hvað ertu með? Ég er með hérna. Þetta klikka. Sjáðu þetta. Byrju. Nei, rólegum maður. Maður stillir hérna bara aðeins. Byrju, hvað er þetta? Sjáðu. Sjáðu. Hvað bull er þetta, maður? Hvað? Býttu bara. Sjáðu bara. Góðan daginn, Akranes! Koma svo skagamenn! Omnis. Ef það er ekki til, þá pöntum við það. Símahulstur.is. Óbyggðirnar kalla og ég verð að gegna þeim. Ég veit ekki hvort eða hvernig eða hvenær ég kemst heim. Ég veit ekki hvort eða hvernig eða hvenær ég kemst heim. Hoppa kátur út gluggann úr blokk á 7. hæð. Svo siglir sálardugan í allri sinni smæð. Óbyggðirnar kalla og ég verð að gegna þeim. Ég veit ekki hvort eða hvernig eða hvenær ég kemst heim. Ég veit ekki hvort eða hvernig eða hvenær ég kemst heim. Takk fyrir okkur, góðu gestir. Takk fyrir okkur. Ó, hve gott á lítilinn, leika frjálsum hlíð og dag, líða áfram létt sem hinn, líta alltaf nýja mynd, hvísla ljóðað grænni grein. Lettast ögn við lítinn fót, lauma kossa á kaldan stein, kastast áfram tær og hrein. Ég vildi að ég væri eins og þú og vakað gæti bæði dag og nætur, að öllu skildi kveða óðu munað ást og trú sem aldrei bregst en huggar lætur. Já, ef ég mætti lifa eins og lindin silfurtær sem lög á sína 100 strengi slær. Hvísla
Hvísla ljóðað grænni grein Glettast ögn við lítinn fót Lauma koss á kaldan stein Kastast áfram tær og reyn Ég vildi að ég væri eins og þú Að vaka gæti bæði dag og nætu Að öllu skyldi kveða óðum munað ást og trú sem aldrei bregst en hugga lætur Já, ef ég mætti lifa eins og lindin silfurtær sem lög á sína 100 strengi slær Já, ef ég mætti lifa eins og lindin silfurtær sem lög á sína 100 strengi slær Gluggan stendur stúlkan og hún starir veginn á og hún bíður og hún vonar að hún vininn fá að sjá en síðir hringir síminn og hún svarar í hann fljótt Halló, halló, segir herran, viltu koma að dans í nótt Segð ekki nei, segðu kannski, kannski, kannski Segð að þú elskir engan nema mig Segð ekki nei, segðu kannski, kannski, kannski Þá aldrei, aldrei, ég skilja munið Unga stúlkan, hún stórhrifin og strax hún segir já Arm í arm þau leiðast ungu hjúin að ætla ballið á Þegar hljóma ljúfu lögin, láttan hvíslar, heyrðu mig Viltu dansa þennan dans, ég gjarna dansa vil við þig Segð ekki nei, segðu kannski, kannski, kannski Segð að þú elskir engan nema mig Segð ekki nei, segðu kannski, kannski, kannski Þá aldrei, aldrei, ég skilja munið þig Og í ljúfum draumi líður kvöldið loks komin nótt Við trúum stundum tæplega hve tíminn líður fljótt Og vangi strýkur vanga hýttar vörum hvíslaði Elsku litla sæta ljúfa, má ég labba heim með þér Segð ekki nei, segðu kannski, kannski, kannski Segð að þú elskir engan nema mig Segð ekki nei, segðu kannski, kannski, kannski Þá aldrei, aldrei, ég skilja munið þig Þá aldrei, aldrei, ég skilja munið þig Ég sá hana á skólaballinu í gær og allt í einu var sem minningin skær Lýsti upp í huga mínum í gegnum fólksfjöldan ég færði þig nær En þá allt í einu sá ég þá bá að einn af vinum mínum stóð henni hjá og þau sáu mig þau lætu strax á braut Þau mig stungu af Ég gekk særður út í niðdimma nótt götur ráfaði og
svo hljótt. Þar til ég sá húsið hennar, ég inn í nýtill skot kom mér fljótt. Ég í heila eilíf héttar og beið, hvað gerir særður maður ekki í neyð? Ég bara varð að sjá hana einu sinni enn, einu sinni enn. Eftir langa mæðu heyrði ég hljóð, hún kom gangandi alveg snöggtandi og móð, og upp að ljósastur sér hallaði og ennið hélt. Ég missti mig og til hennar gekk, axlir hennar greip það á hana fékk. Í gegnum tárin sá ég bros og hlýju, var hún orðin mín að nýju. Eftir langa mæðu heyrði ég hljóð, hún kom gangandi alveg snöggtandi og móð, og upp að ljósastur sér hallaði og ennið hélt. Ég missti mig og til hennar gekk, axlir hennar greip það á hana fékk. Í gegnum tárin sá ég bros og hlýju, var hún orðin mín að nýju. Nú við vorum aftur saman á ný, tveir krakkar bjálfar aftur saman á ný. Ég spurði hana ekki hvað kvöldið hafði skeð, ég skipti mér alls ekki að því. Ég bara í hjarta mínu vissi og fann að stúlku þessari ég hugast hann, og núna var hún aftur orðin stúlkan mín. Hún var stúlkan mín. Hún er stúlkan mín. Mér mál að pissa, elsku mamma mín, flýttu þér að koma með koppinn inn til mín. Mér mál að pissa, elsku mamma mín, flýttu þér að koma með koppinn inn til mín. Flýttu, annars kemur það, elsku besta mamma mín, það verður voða bað. Flýttu, annars kemur það, elsku besta mamma mín, það verður voða bað. Maðurinn með hattinn stendur upp við staur, borgar ekki skattinn því hann á engan aur. Hausinn hon í maga, maginn hon í skó, reima svo fyrir og hendunum hon í sjó. Elsku mamma mín, flýttu þér að koma með koppinn inn til mín. Mér mál að pissa, elsku mamma mín, flýttu þér að koma með koppinn inn til mín. Flýttu, annars kemur það, og elsku besta mamma mín, það verður voða bað. Flýttu, annars kemur það, og elsku besta mamma mín, það verður voða bað.
götu rauður dregill fullt af löggum múur sem goðinn vill sjá. Átta hæðum ofar bankar einhver byrðar á og býður kavíar. Ég brosi kampinn, hugsa með mér hvar ég verði næst þegar sólin að líf. Og heimurinn snýst hring eftir hring. Og ég stoppa nættin svo með puttanum. Og ég vakn í París eða Berlín eða Bangalore. Hvert sem ég kem þá fyllir viti minnslas ilmur af unaði. Kardímum og kóríander, kassía og svolítið sinnepsfell. Allir þessi litir og allt þetta fallega fólk, þessi brós. Hver á sínum vegi með sinn hatt og sína drauma betri tíð. Og heimurinn snýst hring eftir hring. Og ég stoppa nakkin svo með puttanum. Og ég vakn í Porto eða Shanghai eða Singapore. Og heimurinn snýst hring eftir hring. Og ég stoppa nakkin svo með puttanum. Og ég vakn á Bali eða Tulum eða Istanbul. Góðir gestir, ágætu skagamenn og konur, ekki allir í stuði? Fyrsta atriði kvöldsins, Guðrún Valdís Jónsdóttir, öryggistjóri og ráðgjafi hjá Syndis. En hún var í fyrra valin rísandi stjarna ársins, eða eins og sagt í útlöndum, Rising Star of the Year, hjá Nordic Women Tech Awards. Hljómar eins og eitthvað lesbíukonsept. Og þegar skagakona fær þannig tilnefningu, þá einmitt eina viðurkenningunum sem fylgir því að flytja árlegt ávarp til Akurnesinga. Góðir gestir, Guðrún Valdís, gjörðu svo vel, gefið henni gott klapp. Góða kvöldið, kæru skagamenn og gleðilegt þorrablót. Mikið gaman að fá að vera með ykkur hérna í kvöld á okkar fyrsta þorrablóti í raunheimum í 3 ár. Trúið þessu? Og það sem meira og eiginlega svona hálfskömmustulegt að segja frá að þetta fyrsta þorrablót sem mér tekst að mæta á í persónu.
En það alveg góðar og gildar ástæður fyrir því. Við vitum öll söguna COVID og svo bjó ég í Bandaríkjunum í 7 ár fyrir það. Ég er ein af þessum sem flúði COVID erlendis frá. Og ég flutti heim frá New York fyrir svona 2,5 ári síðan. Og mikið af fólkinu mínu í Bandaríkjunum var svolítið hissa á þeirri ákvörðun minni. Ég var búin að koma mér rosalega vel fyrir og mér leið mjög vel. Og ég man að þegar ég sagði Jack, herbergisfélaginu mínum, frá þessum áformum mínum, þá var það eina sem hann sagði var bara Are you moving from New York to Akraness? Þessi hugmynd var svo gjörsamlega fjarstæðukennd fyrir honum bara af hverju myndi 27 ára manneskja flytja frá New York, stórborg heimsins, til Akraness. En þetta náttúrulega ótrúlega skiljanleg viðbrögð því það sem ég held að hann og annað utanbæjarfólk skilja ekkert að Akraness miklu meira fyrir okkur heldur en bara einhver svona 8.000 manna bæjarfélag. Þetta bara staðurinn sem ól okkur upp og gerði okkur að fólkinu sem við erum. Já. Ég man þegar ég var til dæmis yngri og horfði út eldhúsgluggann heima á semestrampinn bara til að sjá hvort það veri vindur og hvaðan hann blési. Síðan spólum við nokkur ár fram í tímann og þá sit ég og horfa á þennan sama stromp falla í beinu streymi alla leið frá Bandaríkjum, Norður-Ameríku og græt. Og ekki séns að ég var svo eina sem grét þennan dag. En þetta sem svo fallegt, einhver svona skringileg hegðun sem samt svo sameinandi fyrir okkur sem bæjarfélag. Annað fólk skilur ekki þetta obsession okkar yfir einhverjum sementstrompi og það myndi aldrei skilja að jólin kom ekki nema við stöndum í hálftíma röð í Einarsbúð eftir einhverju hátíðarsalati. Og það skilur ekkert að rauður kókælir orðinn einn merkasti safngripur bæjarins. Þetta hefur bara eitthvað merkingu fyrir þeim. Ég er mér sér alltaf ung til að muna eftir kókælunum í Axelsbúð en ég veit alveg að rauði kókælur í Axelsbúð merkilegur. Svipaði sögum að náttúrulega segja líka þráhyggju okkar á knattspyrnu. Eitthvað sem mótaði meðal hans sjálfa mig alveg gríðarlega mikið. Ég byrjaði að æfa fótbolta með IA þegar ég var 10 ára. Spilaði alveg í gegnum háskóla. Og svona reynslan sem ég öðlaðist á fótboltavellinum með IA eitthvað sem ég nýti mér enn þann dag í dag. Og í því samhengi verði ég bara að fá að nefna einn mann sem kenndi mér rosalega mikið og mótaði mig. Þetta Þórður Þórðarson. Getum við klappað? Og hann Doddi nefnilega, hann skildi svo mörg svona gullkorn eftir sem ég man og nýti mér ennþá. Eins og bara ef ég eitthvað léleg á því eða ekki að standa mig, þá bara bergmála rödd Þórðar Þórðarsson í haustum á mig sem segir eitthvað svona Taktu hausinn út úr raskatinn á þau, Guðrún. Takk, Doddi. En auðvitað Ómar fullt af dásalegum minningum í hann og margar rosalega hversdagslegar og fallegar. Fótboltaæfingar á Langasandi eða bestu dónutsar landsins beint úr Kallabakari. Labbum vitan og skarfavör, peningalyktin. Eða þessi sameinandi trú okkar allra að Borgnesingar eru bara aðeins verra fólk en við hinn. Fólk skilur þetta ekkert í New York. En ég ætla ekki að hafa það lengra, en mig langar að biðja ykkur öll að lyfta glösum og skála fyrir árgangi 79 og Skaganum. Skál!
byrja öll og enda alveg eins. Hress sem kenni mér svo meins. Með ógnar þorramat á aðra hönd og brensan út við borðsins rönd. Hér kem ég aftur svona löngu síðar til að líta á staðinn minn og finna ég enn í eðli mínu sami gamli blótarinn. Á meðan blótið var í streyminu, bara heim í geiminu. Í öllum sjónvarpstækjum bæjarins, söknuðum samkvæmisins. Hér kem ég aftur svona löngu síðar til að líta á staðinn minn og finna ég enn í eðli mínu sami gamli blótarinn og finna ég enn í eðli mínu sami gamli blótarinn. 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 Fyrsti snjórinn í nótt, þrestirnir dansa á ísöðum línum, en hér inni allt stillt og Góður gestir, takið vel á móti veislustjórum kvöldsins Friðriki Ómaríu og Jekkvani Hansínu. Yeah, yeah. Come on. Spy on me, baby, use a satellite, infrared to see me move through the night. I'm your main target, come and help me ignite. Love striking, holding you tight. No, you found the secret word I use. Wash away my lonely blues. So I can't deny a lie, but you're the only one who makes me fly. You sing it back. Saxophone, saxophone, you're my saxophone. You can give it to me when I need to come around. Saxophone, saxophone, you're my saxophone, and baby you can turn me on. Er ekki allir í stuðið og skæða? Sjá, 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 sjá. No, don't get me wrong, and don't do you no harm. This bomb's for loving, and you can shoot it far. I'm your main target, come and help me ignite. Love strong and holding you tight. Oh yeah, look you come. Before I do that, to wash away my lonely blues. So I can't deny a lie, 'cause you're the only one who makes me fly. Come on. Saxophone, saxophone, you're my saxophone, and you can give it to me when I need to come around. Saxophone, saxophone, you're my saxophone, and baby you can turn
Vá, hvað gaman að sjá ykkur, krakkar. Og til hamingju vera komin út á Þorrablót. Er ekki komin tíma á þetta? Hvernig eru þið? Þetta fyrsta skipti ég út bara síðan jól. Já. Ég veist það, ég svitna svo mikið, það eitthvað. Ég veit að það gæti verið fötin. Ég held það var easier að vera kona. Nei, það ekki auðveldara að vera kona. Nei. Það alveg á hreinu. En það gaman hins vegar að vera kona. Ég myndi segja það. Já. Alltaf svona besta fólk í minni lífi eru konur, myndi ég segja. Rétt. Mömmur. Já. Þeir langar að vera mamma kannski. Já, það óþolandi að vera sjúkur í kallmenn en samt eru óþolandi. Það algjörlega óþolandi. En kæru vinir, það gaman að vera hérna með ykkur. Mér langar að kynna hérna með fyrir ykkur minn svona meðreiðarsvein hér í kvöld. Hann flutti hér til Íslands árið 2004. Frá Færeyjum, ég frétti á honum að vera að koma. Hann menntaður sem förðunarfræðingur, hárgreiðslumaður, fiðluleikar og söngvari. En ég held ég var að fara að grípa í feitt. Sem var nú ekki raunin því miður. Hann giftur í dag og á 2 alveg ógeðslega leiðileg börn. Hæ? Já, svakalega leiðilega. Þannig að þetta hefur verið svolítið erfitt og reynd á vináttuna, það nú bara þannig. En einhvern veginn þá hefur við svona náð saman í líf og leik. Og ég mæli með að allir eigi eitt svona lítinn svona fermetir sem svona færeyskan sem vinn. Það hefur oft hjálpað mér mikið, ég get sagt ykkur það. En þetta engin annar en Jekvan Hansen, gjörðu svo vel. Strákarnir eru svo sjúkir okkur, þeir valhoppa hérna bara. Þessi voru að byrja í gær eða eitthvað. Nei. Þetta allir fara sleik, fara út. Takk fyrir, þetta var virkilega flott kynning. Það gott að ég hafa góða vinnir hér á Íslandi. Já. Ég var mikið leitandi á þessum tíma og einhver veginn þá hitt ég þennan dreng og ég sé, hann svo svakalega til í að vera vinur minn og ég vissi ekki af hverju. Vel það gengi. Já, ég á 2 börn og kannski þeir eru leiðileg, en ekki þú að búa til börn. Nei. Ekki ennþá. Ekki ennþá, maður veit aldrei. Maður fær sér kannski smá glas í kvöld, maður veit aldrei hvað gerist. Já, þetta allt annað póstnúmer, þú getur verið hvað sem er. Já, vá. Það enginn að pæla í því. Nei, en það margt gott hann að segja, en ég vil að þið gefi honum gott klapp. Drottningin á Dalvík, Friðrik Ómar Hjörleifsson. Herðu, mér langar svolítið að spyrja. Í boði Samherja. Takk fyrir fram. Ég elska það, þeir standa sér svo vel. Já. Mér langar svolítið að spyrja, hvaðan þín svona innblástur á þessu fötum? Það Linda P. Hófi Karls. Það ekki Karls, Hófi Karls. Já. Og Unnubirna, svona ungfrú Ísland, svona passion. Ég fíla það lúk, mér finnst það fara með mjög vel. Já. Þá leiðist mér að spyrja, hvaðan fékkst þú þinn innblástur, Jekvan? Þetta bara móðursystir mín? Já. Hún svaka skvísa þarna klaksi. Já. Það allir sjúkir í hana. Hafið þið nokkru tíma síðan svona flotta klossur? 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 Það fleirtölu, klossar klossur. En við ætlum að hafa glæsileg kvöld hér saman með þessan ágæta hópu sem heldur betur, ég var hérna með einhvern miða hérna inn á brjóstólum á mér. Nú, ég skal ná í það. Þetta fyrsta skipti mér langar snertu. Nei. Annars ekkert vítið það. Vitið það, ég finn hann ekki. Þetta skiptir ekki máli, ég man þetta alveg. Já. Þið vitið að það happdrætti hér í kvöld og það gríðarlega mikilvægt að við klárum, það eru 2000 miðar í boði. Miðin kostar 1000 kall og þið verður bara að strauja þetta. Hvar ríkasta liðið hérna, hvar borðið sem að veistu það? Já, það hérna bara, flott. En það eru hérna einhverjir aðilar sem eru að ganga hérna salinn og endilega klári miðana. Það eru 25 vinningar, happdrættisvinningar. Og það verður skemmtilegt að leysa það og gera það hérna skemmtilegt fyrir ykkur eftir. Við erum að tala málverk og kökur og við erum að tala flugferðir, beina leið til
eina leið til Bindorm og Já. alls konar herleitir í boði. Þetta stórglæsilegt, ég lofa ykkur því. Hann endilega kynni ykkur þá og vinningarna hægt að sækja síðan bara held ég á morgun í Bárunni brugghúsi, það er ekki rétt. Sko, ég man þetta. Ég hef aldrei komið inn áður en ég man þetta. Þetta er Bára. Þetta er gaman að þessu. Herðu, en við ætlum að fara að gera það sem að þið náttúrulega eru að bíða eftir og það er að borða. Er það ekki? Jú. Hver er að byrja? Hver er að byrja? Hver er langar að byrja? Hver er svangastur? Það er spurning, við þurfum að tjekka á stemningunni. Já, Er ekki allir í stuði hérna? Má Nei, sjá ykkur? koma. Sjá músíkinu upp! Volume! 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 Tonight we gonna dance on the... Where's the volume? Já! Tonight we gonna hit on the floor. Megum við sjá okkur upp á ringborðunum? Hvernig eru þannig að endanum? Að sjálfsögðu. Já, það væri geggja að gera eina öldu alla leið. Maður heyri ykkur upp á ringborðunum að endanum. Já. Geggjað. Við leysum þetta með bravúr. Þá er það ákveðið. Það er ringborðin sikkur á meginn sem byrja. Já. Nei, jú, við gerum það. Við veljum. Við ráðum þessu algjörlega. Það byrjar yst og svo bara vinnum við inn á mótum. Já. Vinnum inn á mótum. Við ætlum að biðja ykkur að fylgjast með því hvernig þetta fer allt saman fram. Sýnið bara svona stillingu, hóflega. Og fylgist með borðunum, en þið sem eru hérna á endanum hringborðin, komið endilega, við erum með 3 stöðvar og dreifið ykkur á þær og svo bara er það næsta borð og næsta lengja og við endum hérna í miðjunni á borði 10, því þið eru flottust. Sjálfsögðu. Sjáumst eftir örskamma stund. Góða skemmtun. Blinduð af þér ég mála upp mynd sem ég sátt með en þú lappar með skambussu og dregur án á slerinu og miðar henn á öllu kring með höndina á sylgjunni og sveifluna á reikinni en ég lít alltaf undan að því brosið og bláu augun dáleiða leið eitt augnaráð á ég á þér en ráðlegu gúriki gatinn að hástinum hvernig væri að líta inn á við þú ert ekki einn í heiminum hættu að skjóta mig niður þú ert ekki James Dean því miður ráðlegu gúriki ráðlegu gúriki fæ engin viðbrögð þegar ég syng þig ástarlög mér stráið þitt í munninum og stóran hatt á höfðinu þú starir bara áfram veginn og gleymir þér í sjálfhverfu og neita svo að horfa upp á stjörnubjartan himinninn brosið og bláu augun dáleiða leið eitt augnaráð á ég á þér en ráðlegu gúriki gatinn að hástinum hvernig væri að líta inn á við þú ert ekki einn í
sá. En ég nenni ekki að hanga hér, þó hugur dvelji oft hjá þér. Lífið bíður líka eftir mér. Það alveg nóg af sorg og sút, svo ég ætla eitthvað út. Finna eitthvert félagsskap, því þú veist er samúð það. Einhver staðar, einhver tíma
it's right. Sure as Kilimanjaro rises like Olympus above the Serengeti. I seek to cure what's deep inside, frightened of this thing that I've become.
share seem to go nowhere, and I've lost my light, for I toss and turn, I can't sleep at night. Once I ran to you, now I run from you. This tainted love you've given, I give you all a boy could give you. Take my tears and that's not nearly all. Tainted love, tainted love. Now I know I've got to run away, I've got to get away. You don't really want any more from me to make things right. You need someone to hold you tight, and you think love is to pray, but I'm sorry, I don't pray that way. Once I ran to you, now I run from you. This tainted love you've given, I give you all a boy could give you. Take my tears and that's not nearly all. Tainted love, tainted love. Don't touch me, please, I cannot stand the way you tease. I love you though you hurt me so. Now I'm gonna pack my things and go. Tainted love, tainted love, tainted love, tainted love. Touch me, baby, tainted love. Touch me, baby, tainted love. Tainted love. Tainted love. If I told you things I did before, told you how I used to be, would you go along with someone like me? If you knew my story word for word, had all of my history, would you go along with someone like me? I did before and had my share. It didn't lead nowhere. I would go along with someone like you. It doesn't matter what you did, who you were hanging with. We could stick around and see this night through. And we don't care about the young folks talking about the outside. And we don't care about the old folks talking about the old style too. And we don't care about the wrong folks talking about our own style. All we care about is talking, talking over me and you. Usually when things has gone this far, people tend to disappear. No one will surprise me unless you do. I can tell there's something going on. Ours seems to disappear. Everyone is leaving, I'm still with you. It doesn't matter what we do, where we are going to. We can stick around and see
Jæja, elskurnar, hvernig hafið þið það? Nokkuð gott. Það er hér áræðandi tilkynning frá Þorvaldsnefndinni. Eftirrétturinn sem átt að vera í kvöld, hann verður ekki. Eva Laufey ætlaði að gera nú, þetta voru smákökur sem voru innkallaðar. Því miður, það var einhver brumbufíla á þeim. Já. Eins og fjölskylda Jeggvansson laðist ekki í influensu, hún laðist í magakveisu jólin. En þið náttúrulega getið séð litin hennar í litakorti Bíkó. Þó þið séu svolítið barnalegur og skrýtnir, en við elskum Evu Laufey, hún er hérna með okkur í kvöldi, við skála fyrir Evu Laufey. Hún er að verða einhver þekktasti skagamaður fyrr og síðar. Jú, hún er að verða það, ég var að segja það. En við ætlum að, eins og hverju Þorrablóti, þá verðum við að syngja saman. Það verður að syngja? Já. Eru þið með eitthvað svona uppáhald? Nei. Veistu, Jeggvan, þú lítur út eins og Dolly Parton núna. Og mikið. Nei. Dolly Parton, maður. Well done. Ha? Well done. Já, þakka þér fyrir. Við ætlum að syngja eitthvað sem allir kunna og að sjálfsögðu fyrir þá sem vilja fá sér annan ránd af matnum, þá getið þið gert atlögu. Ég glemdi að minnast að það við á fyrir gíkkina, þá er matur þarna hinum megin. Akkurat. Hamborgar og franskar. Hamborgar og franskar og pulsa með öllu. Ástæðan til þess að ég vinn í svona kvöldbransan eru út af því að þið vitið náttúrulega ég kem frá Færeyjum og á þessum tímapunkti af öllum laugardagskvöldum hljóma Íslendingar eins og Færeyingar þegar að tala. Já. Við urðum svolítið varir við það þegar við löpuðum aðeins úr salinn á þann. Já. Sérstaklega þarna aftast, þeir voru orðin vel drukknir þarna. Já. Ekki kondar, það voru benar og brúðar. Já, það eru þarna. Tilbúið? Já. Þú reyndir að til þess að ræða við mig. Þið kunnið þetta. Í gegnum því ég hlustaði ekki á þig. Ég gekk áfram minn veg niður til heljar hér við. Reyndu að ég bæði sé og mig og skil. Nú hvert sem nú hvert sem skal ég fylgja þér. Nú hvert? Trúðu mér. Og ég gekk áfram minn veg niður til heljar hér bíl. Maður heyrir eitthvað skaman. Ég bæði sé og veit og skil. Og svo tökum við aftur, ég verður alltaf að segja þetta brandar, ég er búinn að segja það mörg ár. En það kemur í ljós hvað þið Íslendingar eru eftir að læra mikið af Færeyingnum. Þið syngja allir Yfir Esjuna í Færeyjum. Okkur dettur ekki í hug að fara yfir eða fjall. Ef þetta verður Færeyingur sem samtjáða þá varum við gegnum Esjuna. Svo ég væri til að heyra ykkur öll syngja það eins og Færeyingur myndi segja. Það væri gaman. Það væri gegnum Esjuna, ok. Nú hvert sem nú hvert sem skal ég fylgja þér. Nú hvert? Trúðu mér. Ég gekk áfram minn veg niður til heljar hér bíl. Já,
Ég bæði sé og veit, reyndu aftur. Ég bæði sé og veit, já reyndu aftur. Ég bæði sé og veit og skil. Geggjað. Þetta er eins og með, þetta er bara sko, ég ætla að segja ykkur stuttasögu þegar við vorum að lappina sviðið fyrsta atriði í kvöld, þá hélt Jegvan að við verum að skemmt í Skagafirði. Og sagði, hérna Þorrablót Skagafirðar. Og til hljómuðu reyndar eins og kallakorinn í Skagafirði núna. Og kvannakorinn náttúrulega sjálfsögðu. En það er mikið af söngfólki hérna, ég heyri það. Já. Og hérna, sumir sungu aðeins svo mikið mér að segja. Já, svo sungu yfir sig. En það syngja meira, vil ég syngja eitt lag í viðbók? Já, eða ekki, taka eitt lag í viðbók. Eða ekki? Jó. En það taka... Mér finnst vant eitthvað bíti í þetta, ég. Í alvegni. Hljóðmaður, þú voru að kveikja á settinu. Aldrei séð draðdrottning á trommum. Aldrei séð færing í kjól. Alla koma! Hér á bestu leiðinni, á háheiðinni, á 110, má ekki verða og seint. Það verður fagnað mikið vegna rafninnar. Flugreisjabennar svo ég fór, pantaði borð fyrir einn. Ég frestast upp að fá mér stað, síðan síldin var, en svo líka laði fyrir vinnu, hefða samt og. Já, komin það fíla bort að mæta þig, allt flestar að ég til, ég er verð og hem, og þeim finnst það flott. Að heyra ykkur! Já, ég er svo færð okkar líka, ég veit hvað ég syng. Hvað er textið? Svo er hún á hraði leiðina þín. Koma svo! Já, manst eftir mér. Mikið lítur vel út, baby, frábært hár. Já, manst eftir mér. Hvað ertu búin að vera öll þessi ár? Sýndu það aftur. Já, manst eftir. Taktu trommusóla. Já, manst eftir. Mikið lítur vel út, baby, frábært hár. Manst ekki eftir mér. Hvar ertu búin að vera öll þessi ár? Hvar ertu búin að vera öll þessi ár? Hvar ertu búin að vera öll þessi ár? Já, ef þið haldið að þið hafið séð allt, þarna sáu þið Homma frá Dalvík spila trommur. Í boði Samherja, sjálfsögðu. Ótrúleg! Ég hef bara aldrei séð svona flotta Homma frá Dalvík. Nema Matta. Með Matta og Eyþór Inga. Já, Eyþór. En er ekki komin tími á að fá eina góða ræði hinga? Jú, það er allir að býta í ræðu. Séð það bara fólki eftir matinn. Við ætlum að kalla hér inn á svið Líf Lárusdóttur, fulltrúa bæjarráðs
Hún mun veita Skagamanni ársins viðurkenningu. Hér kemur hún, gefið henni gott klapp. Ekki hætta, meira. Gefið henni dúnduglega klapp. Koma svo, bara heyra smá trommur á meðan labaru. Koma svo. Jæja, komið sæl. Ég bað í raun að fá að koma hérna upp vegna þess að það er jú ekki oft sem að maður fær tækifæri til að vera í sal með 600 sérfræðingum snjómokstur. Bara grín. Gleðilega hátíð, kæru skagamenn og velunarar. Nú er komið að því tilkynningu val á Skagamanni ársins 2022. Ár hvert er þetta einn mesti heiður sem við veitum einstaklingi eða hópi fólks sem hefur bætt samfélag okkar, oftar en ekki á óeigingjarnan hátt og án þess að bera af því persónulegan hag. Það er 79 menningarfélag sem kemur með tillögur að Skagamanni ársins, en síðan er það bæjarráð sem samþykkir endanlegt val. Ég mun hafa sama háttinn á og undanfarin ár að flytja lýsingu á Skagamanni ársins í bundnu máli. Sem fyrr er það hagyrðingurinn Heiðrún Jónsdóttir sem á heiðurinn af þessum texta. Skagamaður skínandi og klár, Skaganum að hrósa sérhvert ár. Ekki séns að þreytast muni á því, þetta er besta pláss að vera í. Segir líka öllum sí og æ, sæktu gleði í þinn heimabæ. Brandara og bingófíkill er, bestu hliðar lífsins alltaf sér. Þykir svona eðal fyndni fín, fóstbræðra og svínasúpu grín. Í heitum pottum hlýjar hverri taug, helst af öllu í Jaðarsbakka laug. Finnur upp á fullt af skemmtunum í fjölskyldu og vinaheitingum. Börnunum þá bannað ekkert er, í brjálað stuð þau fá að hella sér. Þá gjarnan margar gefast stundirnar sem góðar skapa og bjartar minningar. Í business fór og búð upp úr því spratt. Hún blómstraði og elftist nokkuð hratt. Og ýmislegt flott er hægt að fá, en finnst þar líka hræðilegt að sjá. Hauskúpur og annað hrekkjavökudót sem hentar fyrir sérstök mannamót. Það endalaust má létta bæjar brag, bæta og styrkja farsælt samfélag. Talsvert hefur tekið vel á því, vel því á, hún Tinna Ósk sem nefna hérna má. Að titil þennan með sóma ber og sann, við sendum knús á ársins Skagamann. Allt nú byggt, saman sem eitt. Saman, við sýrum hverju raun, saman sem eitt. Og það er auðvitað Tinna Ósk Grímarsdóttir sem er Skagamaður ársins 2022. Við vitum öll hvers vegna. Tinna er einstök fyrirmynd, bjartsýn og hvetjandi. Hún hefur í gegnum störf sín fyrir Krabbameinsfélag Akraness staðið fyrir viðburðum eins og bingói, perlað af krafti, haldið tónleika með Guðrúnu Árnýju, spákvöldi með Siggu Kling og ýmislegt fleira. Tinna rekur verslunina á Dótari og hefur þar boðið upp á viðburði fyrir yngri kynslóðina, svo sem töfrasýningar með Lalla töframanni. Tinna glímir við stórt og erfitt verkefni sem hún hefur tekist á við af einskærri jákvæðni, ásamt því að veita styrk til annarra, og hefur hún sannarlega hreyft við Skagamönnum. Hingað á svið
eru komnar vinkonur Tinnu, tím Tinna, stuðningshópurinn hennar sem ætlar að taka á móti viðurkenningu frá Akraneskaupstað, málverki eftir Bjarna Þór og auðvitað glæsilegum blómvendi. Takk fyrir. Kæru skagamenn, við erum nokkrar skvísur á hópnum tím Tinna sem hlotnaði sá heiður að taka á móti þessari viðurkenningu fyrir hönd Tinnu okkar. Hún ætlaði að vera með okkur í kvöld en komst því miður ekki. Spurningin er hvað Tinna hefði sagt við ykkur í kvöld ef hún hefði staðið hér í okkar sporum og eftir að hafa velt því fyrir sér í smá tíma þá er svarið eiginlega augljóst. Hún hefði byrjað á því að þakka fyrir sig og örugglega sagt djók nokkru sinnum í því ferli. Djók. Svo hefði Tinna líka sagt að við erum rosalega heppin að eiga heim í svona fallegum bæ sem er stútfullur af góðu fólki sem leggur sig fram í að gera vel við aðra og gefa af sér. Við búum í bæ sem býður upp á frábæra þjónustu. Við erum með allt til alls. Já, Akranes er með allt til alls og meir en það. Og ef það ætti að nefna dæmi, þá var hægt að telja frábæra leikskóla, flotta grunnskóla, æðislegan tónlistaskóla og við erum meira að segja með fjölbrautaskóla sem fáir bæir geta montað sig af. Ef við höldum áfram að telja upp, þá erum við með einstök samkomuhús. Við erum með bíóhöllina, við getum sótt í framúrskarandi þjónustu á sjúkrahúsinu okkar. Það eru frábæra verslanir, snyrtistofur, hárgreiðslustofur út allan bæ, virkilega flotta veitingastæði og svo mætti lengi telja. Allt íþróttastarfi hér í bænum er til fyrirmyndar og öll þjónustan sem Akraneskaupstaður veitir okkur íbúanum er líka frábær. Náttúran hérna í kringum bæinn er líka alveg einstök. Guðlaugin, Langisandurinn, Akrafjallið, skógræktin, alla litlu fjörurnar í kringum bæinn og það var hægt að telja endalaust upp alla þessa töfrastaði sem flotti bærinn okkar býr yfir. Við skagamenn eigum svo sannarlega að vera stolt af því að eiga svona flottan bæ. Og eftir að Tinna hefði farið yfir allt þetta sem er svo framúrskarandi við bæinn okkar, þá hefði hún líklega sagt eitthvað í þessa áttina. Til þess að þetta allt gangi saman upp, þá þarf samfélagið, fólkið, að nýta sér það sem er í boði í fallega bænum okkar. Það er nefnilega ekki nóg að bjóða upp á framúrskarandi þjónustu og afþreyingu ef að við ætlum ekki að nýta okkur það. Já, við þurfum að vera dugleg að nota allt sem er í boði, mæta á viðburði, taka þátt í samfélaginu á einn eða annan hátt. Það er það sem samfélög þurfa að gera. Og þó að við séum dugleg, þá verðum við að vera enn duglegri í því að vera skagamenn. Okkar markmið á að vera að láta bæinn okkar dafna vel og reyna að nýta allt sem er í boði hérna á Akranesi, í staðinn fyrir að þurfa að sækja þjónustuna annar staðar. Svo myndi Tinna örugglega ljúka þessari stuttu ræðu að segja að Akranes sé magnaður bær og við eigum að vera stolt að búa hérna. Njótum þess að vera til, gerum skemmtilega hluti og það sem okkur þykir gaman að gera. Því lífið er núna. Njótum þess. Takk fyrir. Gefið þeim dúndrandi gott klapp, ennþá meira. Dásamlegt.
Glæsilega. Og að meðan við erum öll standandi. Ekki setjast. Ekki setjast. Okkur fannst bara tilhyggjulegt að við syngjum saman eitt lag, standandi. Þið kunnum þetta vel. Þetta sameinar allar hópar á landnám. Það er bara þannig. Völlur grær og vetur flýr og vermir sólin grunn. Kem ég heim og hitti þig, verð hjá þér allar stund. Við byggjum saman sem brosir móti sól. Þar ungu lífi landi mín mun ljá og vei. Má sjá nokkar símar á loftu líka. Og svo slæst nýja voga. Já. Sjáðu jökulinn loga. Allt er bjart fyrir okkur tveir, því ég kominn heim að ferðalokum finn ég þig sem fagnar höndum tveim. Ég kominn heim. Svo endur við þetta. Já, ég kominn heim. Glæsilegt. Við þurfum að vinna leikinn á morgun líka, þeir eru að muna það. Það er bara svoleiðis. Takk. Þið með ekkert vera of þunn á morgun, þið verða að vakið við leiknum. Já. Hann er ekki fyrir 8 annarkvöld, það er hægt að fá sér einn á maður. Já. Halda þessu við. En krakkar, það er að styttast í happdrættið og það eru hérna strákarnir sem er að labba hérna í gulubólunum. Viljið þið gjöra svo vel að kaupa síðustu miðana? Já, það er allra síðastu. Þetta verða geggjaði vinningar, við förum myndi eftir 10 mínútur. Þannig að þið skulle finna strákarna, þeir eru glæsilegir á að líta. Og endilega, Friðrik gerir nokkur hrúspungar eftir þér, endilega fá þér. Það er alveg mjög súrur. Ég vil heldur fá það ferska. Nú, ég sé alls konar hjá þér. Já. En endilega, það er borð eftir hér og það er ekkert eftir fyrir gikkina. Tryggið ykkur síðustu happdrættismiðina og við förum eitthvað happdrætti og rúllum því. 25 vinningar, góðan daginn. Sjáumst þetta öskarstund. You put the boom boom into my heart. You send my soul sky high when your loving starts. A jitterbug into my brain. It goes to bang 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 till my feet do the same. But something's bugging, something ain't right. My best friend told me what you did last night. You left me sleeping in my bed. I
Ok. Kæru gestir og skagamenn. Það er að segja aðrir gestir heldur en skagamenn og konur. Og konur. Það komið að stóru stundinu. Já. Sem við hefum allavega mjög gaman á. Ég veit fólk elskar að vinna eitthvað gott og fallegt. Ég allavega þannig. Það dugar ýmislegt fyrir mig, sko. Ég þarf ekki að vinna heimsreisir. Ég geti alveg bara skota barnun og þá ég ógeðslega glaður. En í öllum góðu veislum góðu vinningar og ég veit að þetta glæslega. Hvernig hafið það? Nú, hún svona drukkin? Það ætla að spyrja aftur. Hvernig stemningin? Já. Leið og ég tala í smá færisku, þá skildi þeim. Ég veit það, ég heyri það. Hún vel full. Það komið að hapdrættinu og krakkar, ég ætla bara að vera mjög hreinskilinn. Þetta eru 25 vinningar og við þurfum að keyra þetta áfram. Þið þurfum að sýna smá tillitssemi og þegja. Right. Ég ætla að reyna að fara fínt að þessu en ég gat það ekki, það ekki sens. Og við með 2 dömur hér, sem ætla að hlaupa til ykkur, að mótur ykkur með vinningin. Já, nei ekki með vinningin, vinningin náið í Bárunni brugghús á morgun milli 14 og 14:10. Það 10 mínútur sem ég hafið. Nei, ég held að það milli 2 og 3 eða 4 eitthvað svoleiðis. Það milli 1 og 2. Takk kærlega fyrir þessa aðstoð. Þið greinlega ekki að fá ykkur. Nei, við erum búin að liggja yfir þessu. Herri, þá komið að þessu. Eru þið tilbúin í það? Já! Það vinningur númer 25. Herra, getum við fengið smá trommur nýra borð? Viltu kveikja hérna á iPadunum og setja í botn, hljómaður? Takk. Vinningur 25 Bítu. Java. Offeit fyrir mig. Æ, fyrirgefið, þetta var ekki alveg nóg gott. Hver bauð Latta í partí? Ég ítti að vitlaus að taka. Þetta var rosalega transition. Þetta lengir aðeins hapdrættið. Já. Ég get svo svarið. Á ég lesa þetta upp? Nei, ég ætla að segja ykkur frá það. Vinningur nummer 25 gjafabréf frá Klassík og gjafabréf frá Snjall.is. Það líka símahulstur. Þannig að vinningur nummer 25 og það númer hvað ég vann? Númer 871. Já. Hver það? Þið að láta ykkur heyra. Hver það? Þið komuð þessi skila. Við ætlum að fara í næsta vinning, nummer 24 Jakvann. Og það ferðataska frá Eymundsson og akstur á Keflavíkurflugvöll fyrir alltaf 8 farþega með Garðari Garðarsinni leigubílstjóra á Riffli. Þetta geggjað. Ég trúi því ekki. Hvað með það? Og það númer 28. 28. Jís, heyrið í honum. Númer 20 og... Nei, ekki hann á fremsta voruð hér. Geggjaður. Draumaprinsinn, þetta Benoni. Þá að vinningur nummer 23. Það armbandsúr frá Guðmundi B. Hanna og eyrnaband frá Krosk. Erum við að fá númer, Jakvann? Jöp. Það númer 1015. Já. 1015, ekki hlusta á honum þarna vinstra megin. Hann orðinn döðdrukkinn og segir já við allt. Já. Það getur bóðið ykkur á barinu eftir með þess að. Vinningur 22 og það gjafabréf í lit og plokk. Ég ætla að vona að þú fáir það líka þarna. Já. Og snirtivörur frá Flikk snirtustofu og gjafabréf frá Galító. Frá Galító? Jakvann? Það 531. Vá, þetta eru bara strákar. Þetta var þeir öskra, þeir... En það mjög loðinu. Hæ? 530... 531. Nei, maður segir bara 531, ekki 531. Þú ræðir það ekki. 21. vinningur, það alhliða bílaþvottavöru frá Pollur bílaþvottur og gjafabréf frá gjafavöruverslunni Módal. Klein, ertu til í það? Ég til. Flott. 1109. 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
Það alltaf sami maðurinn sem gargar alltaf. 1109. Vinningur nummer 20, það stórglæsileg kaffivél frá Omnis og gjafabréf frá snjallt.is. Let's go. Let's go. Númer 1019. Hva? 1019. Vinningur númer 19 síðan gjafabréf og Armani herra og dömu ilmur frá versluninni Bjarg og hárvörur frá Hár Studio. Klárið það? 1082. All right. Þetta gengur ágætlega. Þetta gengur vel. Við höfum bara eftir 19 vinningar. Nei, vinningur 18 gjafabréf frá Sintamani. En Sintamani, eina karla nere í hópnum, gefum vel að drekka. Já, þið verið Og við erum nefnilega sponsorið af Sintamani í kvöld, eins og séu. Það 536. Vá. 536 kjóll frá Sintamani. Vinningur númer 17 gjafabréf frá... Ég að reyna að tala hérna, skan. Nei. Vinningur númer 17 gjafabréf frá fótaaðgerðarstofu Erlu og vallargjald fyrir 2 á Garðavelli frá golfklúbbnum Leyni. Klárið það? Ég er klár. Let's go. 1580. 1580. Ha? Það eru allir eitthvað að garga núna. Ég veit það. Hvað er þetta? Má ég sjá Þetta er flók. 1580, ég að segja eitthvað? Já, 1580. Já, ég get líka sagt það þannig. Það er einhver með 1580, það er bara þannig. Þá komið að næsta vinning sem númer 16. Það gjafabréf frá Jaklín, sem að Jaklín. Jakki? Sagði ekki Jaklín? Jackie. Já, þeir skrifuðu þetta vitlaust hérna. Jackie Árnason, art og gjafabréf frá Galito. Galito. All right, klárið þetta? Oh, yeah. Númer 1023. 1023. Potato. Já, þau eru að segja að þú eru að hræri í þessu. Æ, fari ekki að grenja, Nákvæmlega. ég er að hræri í þessu. Jesus. 1023. Þá að vinningu 14, það gjafabréf frá Hans og Gretu og gjafabréf frá gjafavöruverslunni Móte. Klárið þetta? Ég þarf vist að hræri í þetta. Stuð þarna. Út eins og gríla. 1039. Gott að okkur. 1039. Auðmikið þeir sem keftu fyrstir hafnaðarsvinning. Keftu þið ekki neitt? Þeir eru neðstir í botninum greinlega. 1039. Já, viltu hræra samt í þessu? Vinningur númer 12 ermanapar frá Dýrfinnu og gjafabréf frá Nínu. Hvað er þetta? Shit. 1092! Já! Við erum aðeins að létta upp í þessu. Fáum við smá power í þetta, strákar. Flott. Þetta er búið. Herru. Þeir eru geggjuð. Herru, við skulum segja, les þú, ég skal lesa, takk þú eitt númer, bara takk þú næsta númer. Gerðu bara, takk, svona, les þú bara. Bara eitt svo þar vita að ég svindla. Vinningur nummer 13 gjafabréf frá At Home og X-Mist gjafapakki frá Pollur bílafóttarstöð. X-Mist, er það ekki sem að yngur veðuguð á? Jú. Jep. Og svo gefðu mér númerið. Ég skal gera það. Svona. Já. Sjáðu þetta.
1120. Þetta er bara næstu bar við. Já. Þá er komið að 11. vinning, vinning nummer 11. Við erum að tellja þetta niður, þar að segja. Og það er hálsmenni Langisandur. Langi, það gæti verið bara nafnið á þessu happdrætti. Og ermanappar frá Dýrfinnu. Klárið þetta? Já. Númer 560. Ha? 560. Það er stuð á þessu. Við verðum að halda áfram. Nú 10. vinningunni, vinningu 10 og það þýðir bara að það eru bara 10 vinningar eftir. Nú? Þetta er alveg að klárast. Það er hálsmennið Langisandur frá Dýrfinnu. Það er sama bara og var síðast. Við skulum bara velja númerið. Aha! Númer 461. Já! Þetta er allt að gerast núna. Nú verðum við að standa sig. Standa allir. Klappa saman. Sofa. Veifa höndum. Húka bíl. Nerra. Fá sér göngutúr. Taka skriðsum. Skella sér á skíði. Superman! Já. Síðasti var nummer 461. Þá er komið að vinning nummer 9 sem er hnífasett og svunda. Ekki svundu aðgerð, það er svunda og smá hendir og húfa frá Krosk. Vá! Númer 460. Ég trúi því ekki. Ég dró 461 og nú 460. Já, þú ert rosa góður í að hræra. Vinningur nummer 8 er hnífasett, nei, jú, það er aftur að sama. Hnífasett og svunda, samhendir og húfa frá Krosk. Það er aftur að sama, Jekvann, gjörðu svo vel. Já, ég koma með hann. Númer 315. 315. Og þá er það vinningur nummer 7. Það er málverk frá Tinnu Royal. All right. Haha. 831. 831. Ok, það er farið að styttast í aðalvinningin sem er frá Icelandair. Skiljið þið? Við erum að tala um aðra leiðina til útlanda einhver staðar. Til Færeyja. En 7. vinningurinn er málverk frá Láru Magnúsdóttur. Fáum að vita hvaða númer það er, býtu, hérna kemur það. 751. Ha? 751. 751. 751. Ok. Ná. Var þetta frá hverju var þetta málverk? Var þetta Láru Magnúsdóttur? Já. Já. Því að næsti vinningur er 50 og 50 síðasti vinningur, það er málverk frá Eddu Agnars. Er þetta heimafólk? Já, geðvegt, æðislegt. Fáum þetta. 704. 704. 704. Yes. Og þá er það 4. síðasti vinningurinn, það er málverk frá Bjarna Þór, það er mikið af myndlistafólki hér. Hann er greinilega vinsæll. Sjáum til, við skulum athuga hvað gerist hérna, Jekvann. Það er númer 83. Ó, 83. 83. Og það komið. Að ég sleppa hann. Og þá er það 3. vinningur, það er olíumálverk.
svakaleg mikið myndlist í gangi hér í bænum. Það æðislegt. Frá henni Ernu Hafnes. Já. Fáum þetta í gegn. Hvað er það? Númer 121. 121. 121. Og þá er það vinningur, næst síðasti vinningurinn í kvöld. Það fer að styttast í stærsta vinningin. Það er spurning hvort að Jekvan dregur 1000 og eitthvað eða ekki. Nei. En vinningur númer 2 er grill frá Ólís. Ég meina það er hægt að nota það. Það er hægt að nota það í rokinu hérna. Númer 354. Grillið, yeah baby. 354. Hvað er þetta? Hvað er þetta? Já, ég skil. Það gleymdist eitt vinningur. Þannig að þetta eru orðið 370 vinningar þá núna. Þá set ég þetta ofan í aftur. Já. Það hafa þetta alveg fair square. Ok. Sem færingar eru. Ok. Þetta er vinningur númer 15 sem ég glemdi að telja upp. Og það er Kvíja, gullmiði og Galít og gjafabréf. Hvað heitir þetta? Er þetta hvað? Já, KFÍ. Ég vissi það alveg, ég var að grínast. Nei, mannúttalega hefur alltaf verið, ég hef alltaf verið í boltanum, þannig að... Herru, ég kom með númer fyrir þig. Þú hefur verið mikið í... Kvíja! Skrifa sko, KFÍ, ég ætla að reynda að bjarga mér út úr þessu, það er alltaf að... Kottu með þetta. Ó, já, sorry, já, ég er búin að draga þetta. Númer 756! 756! Minni demo her. Ok. 756. Akkurat. Fyrir ykkur sem er það drukkinn að þau þurfa að tala dönsku. Og þá er komið að loka vinningunum, krakkar, og ég held við ættum nú kannski að bara standa upp, krakkar. Við erum að tala um. Og ég vil fá, hvað er Ísólfur Haraldsson og eitthvað svoleiðis? Ég vil fá einhvern annan að draga. Ég vil fá einhvern annan að draga. Fá Ísa til að draga? Já, hvað er Ísi? Ef hann er í bænum, hérna. Hæ? Tökum kottuna. Já. Sjuss, maður. Já, Ísi kottu hérna. Ísi minn, kottu hinga. Ísi Haralds er hér og bytti. Já, og gefðu mér það. Þetta er ekki allt sýnt að skjá, bara svo allir vita, við erum ekki að svindla. Nei. Thank you, baby. Nei. Ég ætla að setja það við buks... Nei. Það býta eins, við sjáum hvað setur. Já. Við sjáum hvað setur. Ég reyna að velja eitthvað svona gott lag, sko. Ertu búinn að segja hvað vinningurinn er? Vinningurinn, ég þarf náttúrulega að lesa það upp, sko. Ég reyna að velja þennan lag, sko. Það voru fínt. Já. Þetta þarf að vera eitthvað gott lag. Er það ekki? Já, það er bara svoleiðis. Já, ég reyna að finna þetta. Ég kom með það. Ok. Arpasól kannski, ég veit ekki hún með. Fyrsti vinningur í Happdrættinu hjá ykkur í kvöld, Þorvaldsbróðir Skagamanna, er frá Icelandair. Ferð fyrir 2 með okkur Jekvan á einhvern áfangastöðum Icelandair. Og þetta er fyrsta stóra tilbúið Icelandair á árinu, hófst fyrir helgina síðustu og stendur til miðnættis á mánudag. Frábærar upplýsingar. Tilbúið gerir ykkur Skagamönnum kleift að bóka flug fram og tilbaka. Ótrúlegt, við fáum fram og tilbaka. Icelandair er náttúrulega með þjónustuna alveg upp á 10. Og yfir 40 fjölbreytta áfangastaði í Evrópu og Ameríku á þeirra bestu verðum. Ég hef aldrei heyrt þannig. Það kostar 60.000 flug til Akureyrar. En ég elska Icelandair, skiljiði. Allt það á icelandair.is stendur í lokin. En þetta er náttúrulega geggjaður vinningur. Ef þið veljið einhvern skemmtilegan ferðavæla, það er að segja. Þetta snýst allt það. Og þá er komið aðeins við til í þetta. Það væri geggja að heyra ykkur gera trommunir á borðu. Já, gerum það þannig. Maður heyra.
Viltu bæta á hana frur? Nei, ok, eru þið tilbúið? Þetta er 1000. Já. Jú, ég sagði það, 1542. Wow! Í alvörunni? Halló, Akureyri 1542. Já. Við verðum að fá aðvinningshafnandi til okkar. 1542. Nei, kemur hann hér. Vittu fyrir kom. Æðislegt. Herri, ég er búinn að finna hann. Vittu. 1543, þetta er rangt númer. Nei, djók. Nei. Ég er með skípulega hér á gólunum hér, ekki labba þig. Hvert þetta hugsa að taka með þér? Ég hugsi, takk ég konuna með sko, en það er spurning. En viltu 2 konur? Já, kannski 2, já. Ég er með þetta 2. Ég veit hann. Er það ekki tilkipilegar? Við erum ekki tilkipilegar. Ég er ekki fyrir eldri menn. En happdrættinu er lokið, við lukum eins og með tíma, gefið ykkur gott klapp. Góði gestir. Þorgils Sigurþórsson. Við ætlum að taka vel á móti næsta skemmtikraftur kvöldsins. Hann er sjóðandi heitur á vestan. Sko, gefið honum mjög gott klapp. Hann er algjört indie, frábær listamaður. Múkisson, gjörðu svo vel. kölluðu mig klett en dropinn hólar stein. Nú sitt ég einn á gangstétt og man ei leiðina heim. Tóbak og tjúk styrta þá leið, svo á ég bæði djúp og breið. Úr holdi ég kominn og mold skal verða, já löngu að framkominn og nýtt til gerðar. Tóbak og tjúk styrta þá leið, svo á ég bæði djúp og breið. En ég á mér draum, bara ef þú spyrð, að menn eins og ég renni úr ábyrgð. Þið eru með þetta þarna. Woo! Djöfull er gaman að koma upp á Skaga. Eins og jarðskjálfti sem bítur allt, tapaði öllu sem ég átti.
Já, sjálfum mér 1000 fall. Tobacco chew, stytta þá leið. Sú á bæði djúp og breið. En ég á mig draum, bara ef þú spyrð, að menn eins og ég renni úr ábyrgð. Góða kvöldið, Akranes. Á ekki að færa mig yfir á nikkuna aðeins hérna. Já, það verður geggjað. Heyrist í henni? Hvernig er þetta hérna? Eru þið til í að syngja með mér hérna svona smá fjöldasöng eða fjöldakór? Mjög einfalt. Það er svona. Einu sinni henn, má ég heyri ykkur? Þarna þekki ykkur. Yes. Víst geng ég þennan dimma dal sem aðrir gangum svartari sal. Ég geng ekki veit hver einn og einasti einstaklingur fæðist hér sem ljósvíkingur. Ég geng ekki. Og nú kemur kórinn aftur, má ég heyra? Yes. Og hörmungar og vantrú, drottinn, hvar ert þú? Ég geng ekki. Ég vildi samt óska ég væri meira vakandi og viðurkenni vel að stundum er ég sofandi. Ég geng stundum alein. Og svo kórinn í síðasta sinn. Smá rússa í þetta. Strákar. Þið eruð yndisleg. Vá. Næst langar mig að biðja ykkur að syngja með mér hérna inn að klámvísa að vestan. Þarna fékk ég það fyrst. Já, þarna fékk ég þig kysst. Hingað kem ég þegar heimurinn frýs. Ég hef aldrei faðmað aðra stíl. En
ég veit þú liggur með þeim. En nú ég á leiðinni heim til þess að fara í brjálað geim með þér og þessum rugluðu tveim. Kunni þetta? Sakna það fjarða. Gúan og barni. Mig langar að hitta þig, kíkja smá inn í þig. Gúan og stelpan mín. Og að þið eru best. Já, þú kenndi mér svo margt, eins og að lífið fallega svart. Smá snert af rugli allt sem þú þarft. Ástin bara hjartaskar. Og svo sakna Ísaf og þín og Gúan og stelpan mín. Mig langar að hitta þig, kíkja smá inn í þig. Gúan og stelpan mín. Eins og enn, held að sakna og þín og Gúan og stelpan mín. Mig langar að hitta þig, kíkja smá. Gúan og stelpan mín. Takk hérlega fyrir. Pláss fyrir eitt í viðbót? Tökum eitt saman í viðbót. Tökum eitt svona útilegu lag. Hæ. Ok, við gætum ræjað saman hérna í byrjunum á næsta lagi. Eins og við séum á Þorrablóti, ekstra á Akranesi að skemmta okkur með vinum okkar. Það langar mann alltaf að ræja svolítið. Ræ, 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 ræ. Byrju, hvernig byrjar þetta náttúr? Það andvöku bjart, himinn kvöld sólar skart. Já, finnum læk, litla laug, tínum grös, sjóðum graut. Finnum litla laug, tínum grös, sjóðum graut. Þið eru alveg með þetta. Finnum göldróttan hval og fyndin sel í smádal. Já, lækjanir, lítill foss, skeinu sál, mömmu koss. Lækja, lítill foss, skeinu sál, mömmu koss. Ekki svakalega þið falleg. Jesús minn. Ég var að syngja saman myndalagið. Og stingum að í speil sléttan fjörð.
Stingum smá fjölskyldu hjörð sem fjúka barna ár út í loft út á sjó verðmætt gleði tár elli ró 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 og svo ræ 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 hoppum út í bláinn kveðjum stress og skjáinn já syngjum lag spilum spil þá gott að vera til já syngjum og spilum spil þá gott að vera til tínum skeljar fjallagrös látum pappa blása úr nös við grjótar hól í feluleik á hleðslu lambasteik grjótar í feluleik á hleðslu lambasteik þið tilbúin? Stingum í spegilsléttan fjörð bambará og stingum smá fjölskyldu hjörð sem fjúka barna ár út í loft út á sjó verðmætt gleði tár elli ró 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 Ástar þakkir Akranes þið eru eiginlega lang best get ekki beðið eftir að koma hingað aftur ég elska þennan bæ skemmtu ykkur konunglega í kvöld takk fyrir mig Viltu taka murmur?
up. I'm so out of line. Stilettos on broken bottles. I'm spinning around in circles. I'm in the corner watching you kiss her. Oh, I'm right over here. Why can't you see me? Oh, I'm giving it my all, but I'm not the guy you're taking home. Ooh, I keep dancing on my own. So far away, but still so near. The lights go on, the music dies, but you don't see me standing here. I just came to say goodbye. I'm in the corner watching you kiss her. Oh, I'm giving it my all, but I'm not the guy you're taking home. Ooh, I keep dancing on my own. Oh yeah, I'm in the corner watching you kiss her. Oh, I'm right over here. Why can't you see me? Oh, I'm giving it my all, but I'm not the guy you're taking home. Ooh, I keep dancing on my own. I keep dancing on my To keep my hands on myself. Pick out dust them off, put them back up on the shelf. Here's my little baby girl is in need. Am I coming out of left field? Ooh, I'm a rebel just for kicks now. I've been feeling it since 1966 now. Might be over now, but I feel it still. Ooh, I'm a rebel just for kicks now. Let me kick it like it's 1986 now.
fix. Yeah, your love is an abyss for my heart to eclipse now. Might be over now, but I feel it still. Ooh, I'm a rebel just for kicks now. I've been feeling it since 1966 now. Might be over now, but I feel it still. Ooh, I'm a rebel just for kicks now. Let me kick it like it's 1986 now. Might be over now, but I feel it still. Might have had your fill, but I feel it still. Clock strikes upon the hour and the sun begins to fade. Still enough time to figure out how to chase my blues away. I'm gonna ride up till now. It's the light of day that shows me how. And when the night falls, loneliness calls. Oh, I wanna dance with somebody. I wanna feel the heat with somebody. Yeah, I wanna dance with somebody. With somebody who loves me. Oh, I wanna dance with somebody. I wanna feel the heat with somebody. Yeah, I wanna dance with somebody. With somebody who loves me. I've been in love and lost my senses, spinning through the town. Sooner or later, the fever ends, and I wind up feeling down. I need a man who'll take a chance on a love that burns hot enough to last. So when the night falls, my lonely heart calls. Oh, I wanna dance with somebody. I wanna feel the heat with somebody. Yeah, I wanna dance with somebody. With somebody who loves me. Oh, I wanna dance with somebody. I wanna feel the heat. Yeah, I wanna dance with somebody. With somebody who loves me. Somebody who loves me. Yeah. Somebody who to hold me in his arms. Oh, I need a man to take a chance on a love that burns hot enough to last. So when the night falls, my lonely heart calls. Oh, I wanna dance with somebody. I wanna feel the heat with somebody. Yeah, I wanna dance with somebody. Kæru gestir, Já. hvað segið þið gott? Er ekki brjáluðu stuði? Mér sýnist það. Mér sýnist það. Nú fyrst verða strákarnir brjálaðir í okkur. Já. Það er gott að geta ítt undir stelpnar aðeins líka, það er bara fínt. Já. En þið hafa það gott, ég veit það. Þið eru búin að spjalla með marga hér í kvöld. Þið eru ótrúlega skemmtilegir hópur. Og, já. Er það ekki? Já, jú, algjörlega. Og við svona lesum það á salnum að þið viljið kannski fara að standa upp og hreyfa ykkur svona píkulítið. Og sumum veitir ekki af náttúrulega, það er annar mál. Þetta er náttúrulega, sko þessi matur er bjúgsafnandi matur og því að drekka vel af vatni og íslensku brennivíni.
til að jafna þetta út. Herðu, sko, það er einhvern veginn þannig að, sko, það eru 15 ár síðan að ég fór í Eurovision. 15 ár. Og ég gerði svona, ég gerði 5, það sem flott. Munið eftir þessu? Man einhver eftir þessu? Oh yeah! Málið er það að við ætlum sérst að taka núna gamalt lag af því að gamla fólki sem er það núna er að fara heim fljótlega. Já. Jú, það er alltaf þannig. Þeir sem eru fæddir fyrir myntbreytingu er að fara heim núna mjög fljótlega. Og við ætlum að hefja leik á dönsku lagi. Yeah. Þetta þekki ég vel. Stelpur, má ég fá stelpurnar á gólfið? Ég vil bara fá stelpur. Já. Þeir sem drest ykkur í það. Eru þið til í það, stelpur? Er allavega 2 komnar. Já, nei, bara komið þið saman, stelpur. Hópur eru þið svo sterkar, komið þið. Þetta er ótrúlega. Attraction þú hefur á konur. Ég er bara eins og segull á konur, ég veit. Það er bara svoleiðis. Og einhver veginn dresta kallanir þér fyrir því. Já, ég veit. Og þeir vita að þú... Sjáu þið bara, þetta er bara... Þið eru glæsilega stelpur. Fuðu mig almáttur. Strákar, viljið þið ekki klappa fyrir konunum í salnum í kvöld? Þetta er bara fallegasta konur á Íslandi hér. Já, ég myndi halda það. Þú... Ég reyndi að sé ekkert út í sal út á ljósunum, en þetta lítur allt vel út. Herðu, við syngjum þetta saman. Gerum það. Upp með power í þessu. Við ætlum að fara við til Danmörkur. Árið er 2000. Fljúum á vængjum ástarinnar hér á Skaganum. Þessu. Ætlar þú að byrja? Já. Ok. In the summer night, when the moon shines bright, feeling lost forever. When the heat is on, when the daylight's gone, still we're happy together. Oh, there's just one more thing I'd like to add. She's the greatest love I've ever had. Og hvað gerum við svo? Fly on the wind. Fly, baby, fly. Reaching the stars above and touching the sky. Okay. And as time goes by, there's a lot to try. I'm feeling love forever. In the softest sand, smiling hand in hand, so happy together. Oh, she's the greatest love I ever had. She's the greatest love I've ever had. Kasta mér neður. Fly on. Fly, baby, fly. Reaching the stars above and touching the sky. It is mine. Fly on the wings of love. Reaching the stars above and touching the sky. Svo syngjum við fallega saman. Fly on. Þið eru geggjuð. Fly. Reaching the stars above and touching the sky. Svo kemur Eurovision upp ykkur. Fly on the wings of love. Fly, baby, fly. You're reaching the stars above and touching the sky. It is mine on the wings of love. Ok. Förum í eitthvað almennilegt Eurovision, það ekki bara. I spend my days in vain just waiting
for happiness to come my way. Þið kunnið það. I took for granted all they gave me. Oh, I opened my eyes and finally I realized. Sing it! I don't wanna change a thing. This is my life. For the pain, all the joy it brings, and all through the years of blood, sweat, and tears, and hopes and my fears, and all that was meant to be. This is my life. Þið rekina stelpur. There's no denying, no. Þið verða að spyrja rekina sko. Það var ekki budget fyrir í kvöld. Sorry. It's all a blessing in disguise. Oh, if I never made a single mistake, oh, yeah, I wouldn't be here. It's part of the plan I whoa, I don't wanna change a thing, 'cause this is my life. All the pain, all the joy it brings, and all through the years of blood, sweat, and tears, and hopes and my fears, and all that was meant to be. This is my life. What will be, will be. 'Cause I found the key to set myself free. You'll be amazed, 'cause I have the power to change my way. Yeah, girl. This is my life. Yeah, my life. This is my life. Oh, I don't wanna change something. This is my life. All the pain, all the joy you bring, all through the years, blood, sweat, and tears, hopes and my fears, and all that was meant to be. This is my life. What will be? This is my life, my life. Yeah! Við erum að tala um 15 ár síðan. 15 ár síðan, krakkar. Jesus Christ. Woo! Ok, þið þekkið þetta vel. Og líka þið sem eru fættir í myndverningu eru til í að smella fingrunum saman. Og for your English speaking, smell your fingers. Let's go! You could to my heart. You send my soul sky high when your loving start. Into my brain. It goes to bang, bang, bang. Till my feet do the same. Something's right me, something ain't right. My best friend told me what you did last night. You left me sleeping in my bed. I was sleeping, but should've been with you instead. Come on, baby, go. Wake me up before you go. Leave me hanging on like a yo-yo. Wake me up before you go. I don't wanna miss you when you get that high. Wake me up before you go. 'Cause I'm not planning on going solo. Wake me up before you go now. Take me dancing tonight. Ok, stelpur, við erum að tala um áhannótuna. Komið með hana. I wanna hear that. Yeah, yeah, yeah. Girl, it's out of my way. You make the sunshine brighter than the Doris Day. I say, in my veins, my beats per minute has never been the same. Something's wrong, I mean something ain't right. Best friend told me what you did last night. You left me sleeping in my bed. I was dreaming, but should have been with you instead. Wake me up. Wake me up before you go. I don't wanna miss you when you hit that high. Wake me up before you go. 'Cause I'm not planning on going solo. Wake me up before you go now. Take me down. Ok, nú kemur aðeins hvað eru gerðar og stelpur hérna á skaganum.
Ég vil heyra þess á nótahátt. I wanna hear this. We'll go dancing tomorrow night. Oh, it's cold out there, but it's warm in bed. They can dance, we'll stay home instead. Yes, we do. Home instead. Svo klárum við þetta saman. Syngjum kórusinn. Wake me up before you go. Leave me hanging on like a yo-yo. Wake me up before you go. I don't wanna miss you when you hit that high. Wake me up before you go, 'cause I'm not planning on going solo. Wake me up before you go, take me dancing tonight. Wake me up before you go, don't you dare leave me hanging on like a yo-yo. Don't want me take me dancing. Wake me up before you go, don't want me to wake me up. Okay, hands go dancing take me dancing tonight. Já. Ok. Það var sér stuð. Maður er með svo lítið þrek eftir COVID. Jesus Christ, eftir jól. 3 lög og jólinn náttúrulega líka. Hjálpar ekki. Þetta er góð stund. Þetta er góð stund. Veitur. En við erum að fara aftur til árið 1982. Já, þeir sem er að sjá skaupið. Jep. Krakkar, núna þurfum við aðeins að af okkur og setjast og horfa á skaupið ykkar hérna á skjáðanum. Sjáðu allar þessar dömur, Friðrik. Mér gæti ekki verið með það sama. En við ætlum að fara hérna að skoða skaupum. Árgangur 1982. Og það þýðir að sjálfsögða næsta ár þá verður árgangur 1983. Nei, 83. Viljið þið gjöra svo vel, stelpur mínar? Já, eskan. Ekki meira áfengi hérna. Að tylla ykkur, við verðum að horfa á þetta saman. Ég biðst forláts að hafa dregið stúlkottur á dansgólfið. Ekki ég. Þetta var bara 1001 nátt hér. Þannig við ætlum að hérna skella í vídeo eftir smástund. Þetta kemur til smástund, þetta er eitthvað smá tæknilegt, það þarf að græja þetta. En mér skilst þetta sé svona það sem allir eru að bíða eftir. Ef þið muna eftir því, þarf að segja, á þessum tímapunkti. Hvað segir kallið minn? Við ætlum að rýma gólfið, krakkar mínir. Já. Strákar mínir. Við þurfum aðeins að rýma gólfið út af, við þurfum að fá skjáinn, stóra hvíta skjáinn, aftur hér fram. Þið tvær, get a room. Hækka eins í þessu. Þetta er allt að koma, þetta tekur smá stund. Þið eru svo þæg, þið eru mögnuð sko. Þetta er allt í góðu. Ísólfur, getur þú sest niður? Við þurfum að nota gólfið. Við fáum skjáinn inn og ég meina þú veist í Hollywood kemur þetta niður á loftinu hérna á skaganum, þá er þetta bara borið hérna inn á gólfið. Eins og þið sjáu þá er stóri skjáinn að leiðinni, endilega gefa þeim pláss til þess að koma. Já. Endilega. Þetta er að gerast. Dömur, þetta er, við erum að tala 2000 fermetrar, þið þurfum ekki að standa hér og gera þetta. Viljið gefa strákonum gott klapp fyrir að bera þetta inn. Og gaman að þið skulu algjörlega blokkera okkur. Nú styttist í vídeóið og við ætlum að gefa tæknifólkinu smá svigrúm til þess að klára það.
What's that crap, Papa know it all. I got my own life, you got your own life. Live your own life and set me free. Mind your business and live my business. You know everything, Papa know it all. Very little knowledge is dangerous. Stop bugging me, stop bothering me, stop bugging me, stop fussing me, stop fighting me, stop yelling me. It's my life. It's my life. It's my life, my world. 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 It's my life. Do you understand? I live the way I want to live. I make Þú færð afslátt án þess að biðja hann. Það bara á milli þín og Fríðu. Virkjaðu afsláttinn í Fríðu í Íslandsbanka-appinu og fáðu endurgreiðslu í hverju mánuði. Íslandsbanki. Góð þjónusta breytir öllu. Við bruggum hann alltaf eins, svo þú getur hellt honum fullkomlega í glasið. Skál fyrir þér. Víking Gildur. Ef við ekki bara kíkja aðeins hérna inn og skoða svæðið. Þannig að við komum bara með mér. Það allt í lagi. Það gríðarlega spennandi verkefni hérna í grundaskóla og svo gríðarlega spennandi verkefni hérna í höllinni sem við erum að fara að ráðast í, svona græna höll. Þegið þú, krakki! Kæru Skagamenn, verið velkomin á Þorrablót Skagamanna. Það var mér sann ánægja að fá að opna þetta Þorrablót, þar sem ég fæ oftast ekki að segja nógu mikið á svona samkomum og það er mér gríðarlegur heiður að fá að tala hér í dag. Vegna þess að þetta Þorrablót, þetta er ákveðin nýsköpun sem hefur ekki verið í nokkur ár núna aftur og við erum hérna stödd hérna í gríðarlegri uppbyggingarsvæði hérna hjá Grundaskóla. Hér á að vera grænt svæði og nýsköpun og hér hafa verið ákveðin loftgæðavandamál en ekki mikil. En það verið leyst núna með glæsilegum glerhjúp hér á Grundaskóla. Jú, hér hafa í Brekkubæjarskóla verið einhver loftgæðavandamál. Kannski engin mygla, bara meira loftgæðavandamál og þetta er nú bara hérna á Neðri Skaga þannig að við erum kannski ekkert mikið að æsa okkur yfir því. En þetta er bara loftgæðavandamál, gott fólk. Ekkert meira en það. Hér fyrir aftan okkur eru náttúrulega gömlu bæjarskrifstofurnar þar sem var allt í myglu og eiginlega ekkert hægt að vinna þarna inni út af myglu og það voru engin loftgæðavandamál þannig að við þurftum náttúrulega að flytja út af myglu og stórhættulegt að vera í svona myglu en það eru við konum í nýtt og betra húsnæði. Við þurftum reyndar aðeins að henda gömlu fólki til og út jafnvel en það er ekkert vandamál í okkar stjórnsýslu. Jú, hér erum við Íþróttahúsi á Vesturgötu, hér hafa við... Nei, hæ krakkar, hvað segið þið? Okay. Vil ég ekki fá mynd með bæjarstjórunum? Nei. Hæ? Krakkar? Jæja. Hér erum við komin fyrir framan Íþróttahúsi á Vesturgötu. Hér er sko loftgæðavandamál og mygla eða er ykkur ekki líka drullu sama því að náttúrulega mesta myglan er hér. En góð skemmtun í kvöld. Þótt, Fjölíðan, Sævar Bæjó, Barnars Samfélag, Helvítis Fótboltinn, Hilmar Vitavörður, Efalefi, Fepan, Villi Bygg, Ég í Íbúa Akranesi, Menningin, Sigrún Ósk, Prestandinn, Óli Palli, Mæðrastafsnefnd, öll börn, Skagafréttir, Alexander Rútunum, FFA, Hvalfjarðarsveit, Hænur og Gísli Gísla og allir! Er ekki bóðið!
Það stutt. En hvað með þetta? Hérna, Steinar, er eitthvað mygla hér eða? Sævar, við tölum ekki myglu hérna, þetta slæm loftgæði. Er slæm loftgæði hér? Nei, þetta bara úti. Já. En hvað með þetta nafn, Steinar? Þetta hræðilegt nafn, Guðlaug. Já, kom nú á ensku Guðlaug Baths. Guðlaug Baths? Það ekki heldur nógu gott, sko. Ég að pæla í ykkur svona sem að myndi virka alþjóðlega eins og Godpool. Steinar, Godpool. That's a good name. Love it. Godpool. This could be the best thing that I'll ever know. Akranes. Það stutt. Já, komið sæl, ágætu gestir. Við erum hér til að ræða málefni Garðasels og framtíð þess og hafa komið upp svona smávægileg vandamál, ekki mikil. Við ætlum sem sagt að koma hérna fyrir krökkunum ykkar hérna á þessu glæsilega opna rými hérna sem er búið að gera og þetta er smá vesen með Garðasel. Við erum búin að fylla hann eða ekki 3 sinnum. Við vorum að telja vitlaust aðeins. Já, þetta gerist alls þar smá misskilningur með talningar. En hérna eru börnin ykkar örugg og hérna liðum vel. Hér opið skrifstofurými og þetta eins og við erum að gera í þessum coworking rýmum eins og hún á breið og við erum að taka þessa fyrirmynd svolítið þaðan, sko, eða ekki Steinar? Já, það er gott að venja börnin á þetta á ungum aldri. Já, og kannski þetta bara upprennandi frumkvöðlar. Já. Og þetta verður allt mjög grænt hérna líka. Sjáu það, græni stólar og var þetta að setja kannski líka grænt teppið eitthvað? Það kosti kannski aðeins svo mikið. Ekki, það verður allavega nóg pláss fyrir þau. Hvernig á sonur minn að geta hlaðið iPadið sinn hérna á neðri skagan? Á neðri skaga býr hræðilegt fólk. Ég get ekki verið að koma hinga á neðri skaga. Ég finn þetta ekki einu svona Google Maps. Ég bara þurfa að labba hérna 400 metra með barnið mitt í stórhríð. Ég get ekki hugsað að setja barnið mitt hinga. Upp stiga. Mikið óbærslega fólki eitthvað þessa sem myndist ég eitthvað á miklu á loftgæði? Bara lala loftgæði hérna, sko. Var þetta ekki bara flott eða? Það var ágjör af, sko. Óvælis æsingur er þetta. En hvað með börnin? En hvað með börnin? Peningar frammi og ameríski hörnin. En hvað með börnin? En hvað með börnin? En hvað með börnin? Peningar frammi og ameríski hörnin. En hvað með börnin? Óli Balli, hvað þú að gera hérna? Eru þið ekki að bíða eftir minni skoðun? Akranes. Það stutt. Ég ætla mér út að halda örlögin valda því mörgum á ég greiðað gjalda það gömul sag og ný Guð einn veit hvert leið mín liggur Lífið svo flókið oft ég í hjarta hryggur
en ég harkað samt að mér. Eitt lítið knús, elsku mamma. Áður en ég fer. Akranes. Það stutt. Oh man, look at my life. 24 and there's so much more. Live alone in a paradise that makes me think of you. Hvert djöfull í gangi hér? Þá bara að færa þetta hús hérna. Það vantar bráðabirgðahúsnæði upp í Gundarskóla, í kennslustofur. Það gengur ekki. Veistu ekki að Guðjón Samúelsson, húsameistari ríkisins, teiknaði þennan kofa? Já, meinar? Já, það gengur ekki upp. Djöfull Sunnukot, flott hús. Oh man, take a look at my life. I'm a lot like Akranes. Það stutt. Gott kvöld, kæru skagamenn og verið velkomnir í Idol framsóknarleit. Eins og þið vitið þá gengur þessi keppni út á leit framsóknarflokksins að einhverjum til að vera með í bæjarstjórn. Skulum fá að hitta dómnefnd kvöldsins. Raggi Sæm, Sædís Alexía, Líf Ása. Hvernig líst ykkur á keppnina? Þetta var allt fyrirfram ákveðið. Við skulum fá fyrsta keppandan, það Valgarður Lyngdal Jónsson. Hvar Valli? Hvar Valli? Ekki á Alþingi. Velkomin. Hvað ætlar þú að gera fyrir okkur? Sko, ég alveg til í að vera sammála ykkur, sko. Gjörðu svo vel. Allir Íslendingar eiga sína hlutdeild í landi tækifæranna. Þess vegna best að vera með Valla. Ekki bara best að kjósa núna? 1, 2 og nei! Nei, þetta gekk ekki sem skildi. En næsti keppandi Líf Lárusdóttir. Ég ætla að flokka, ég ætla að flokka í fjölga tunnum, fjölga tunnum. Ég ætla að flokka. Á ég hætta? Já, veistu, þetta bara allt of mikið vesen. Veistu, þú mátt bara fara. Já, ok. En Sædís? Sædís, hún segir alltaf nei. Já, það komið að endastöð hjá Líf og við þökkum henni fyrir þáttökuna. Ætli framsóknarflokkurum viti að það þurfi fleiri en 3 til að mynda meirihluta. Ekki bara best að hætta? Jæja, hvernig með loftgæðin hérninni, hvernig eru þau? Já, þetta er nú betra enn í hinu húsinu sem þú voru í, það náttúrulega brann. Býtu, ekki búið að finna nýtt húsnæði? Nei, við erum bara að taka það rólega, við erum að leigja hérna. Þá erum við ekki að fá inn eins mikið og við viljum fá út. Ég meina, króna fyrir 1000 kalla og við viljum náttúrulega alltaf fá 1000 krónur fyrir hverja krónu sem við leggjum út. Við þurfum að finna eitthvað nýtt, sko, fyrir þau. Kannski dreifum við bara bæinn eða eitthvað, ég veit ekki hvernig við erum að fara að þessu. Það fyrirtagshugmynd. Kannski þetta að fylla þarna kofanir og breið hjá Hilmari. Frábær hugmynd, maður. Heyrðu, Óli, kottu. Ert þú ekki til í að vera bara húsvörður í Brekkubæjarskóla? Já. Er það ekki bara... Velkomin til starfa. Glæsilegt. En Ívar minn, má ekki bjóða þér að vera garðyrkjustjóri á Akranesi? Já. Velkomin til starfa. Jú. Komdu vinur, þú erum búin að redda þessu. Ok, svo tökum við þau bara hérna og förum bara með henni í vita í hérna skúrin hjá Hilmari og ég held ég komið alveg. Herðu, þú sér að taka móti ferðamönnunum og bjóðu velkomi. Þú sér kaffi
og þú sérðum hérna að vísa bílunum hverja þeir eiga að fara og þú passar upp á að það sé alltaf heitt og hlýtt inn í vitanum og þú passar að allir séu í góðum stuði og Freyr og þú passar að það sé ekki of margir að fara í vitan í hvert skipti. Siggi minn, getur þú ekki séð að skipta peruna í vitanum? Já, hvernig pera þetta? Þetta eru bara svona venjulega ljósaperur? Já. Herðu, þá búið að leysa þetta. Við erum snillingar. Blessaður, Addi minn. Hvað segirðu? Það fyrir mér fínt. Herðu, þegar þú ert búinn hérna í dag, þá bara tekur þú vélina, bindur hann aftan í hjólið og fer með hann inn á torg. Þá ertu svona á sýnilegu opnu svæði, svona grænt, flott svæði, nýsköpun. Hvernig líst þér á það? Bara mjög vel. Svo þetta pissavinnurinn, þá ferðu bara inn í miðbæðarsamtökin í Sunnukóli heim í Ólapalla. Ok. Líst þér ekki vel á það? Jú. Þá erum búin að leysa það, Steinar. Æ, ég veit ekki alveg hvernig maður á að gera þetta. Kom inn. Blessaður, Gummi. Blessaður. Velkomin. Ég er nú reyndar komin í svona erindagjörðum eða þannig. Við erum að skera aðeins meira niður, sko. Við erum búin að koma starfsfólkinu náttúrulega út allan bæ í störf. Við erum að nýta það og nú þurfum við aðeins að fara að skoða með eins og þetta skrippborð hérna og þetta húsnæði. Við viljum náttúrulega ekki vera að leigja hérna endalaust. Þannig að getur þið ekki bara komið, leiðbeinendurnir, þið bara komið niður á bæjarskrifstofu, við setjum ykkur bara eitt borð. Hver sendið? Þetta er bara straight from the top frá bæjarstjóranum. Er ekki nóg í síldartunninu á bæjarskrifstofu? Við þurfum á þessu fólki að halda það. Við getum ekki verið að borga ykkur fyrir að vera starfsfólk, að sjá annað starfsfólk. Það gengur bara ekki upp hérna í skjalinu, sko. Come on. Fjöliðjan, hér og þar, en umfram allt, allstaðar. Já, góðan daginn hér. Má ekki bjóða þér að fá mynd með bæjarstjórunum? Það er greinilega eitthvað loftgæðavandamál hér. Herri, nú erum við að fara í lokalagið. Það er læri lei. Iddi byrjar, þessi Sævar bæjarstjóri byrjar. Tekur hann að leika. Svo kom allir með í læri leikablan. Raggi Sæm, Bjarki, hann þarf að vera mjög hátt uppi og svona aggressífur. Og við förum inn í sal. Það koma 200 eitthvað statistar og það er búið að lýsa salinn. Og bara keyra partíð bara alveg á fullt. Bara þannig að þorrablót er að byrja og þetta er bara lokalagið, þetta er bara geggjað. Ok, þetta er klár. Allir klárir? Ok. Heiðar, hvað þér? Hvað er þú að gera því svona? Hvað er málið? Megum við ekki verið í bíóllinn eða? Jú, en þetta er lokalag. Já. Nei, Jú, ég var að fá undirspilja á Birka Þóris, Stuðlabandi gerir þetta geggjað, þetta er vinsælasta lag ársins. Ég var bara að ræði þetta, Heiðar. Þú varst að fíblast með það? Nei, það er bara lokalagið Bubbi Mortens, sko. Gleymd þessu? Nei. Við erum búin að eyða fullt af tíma og... Það skiptir engu, Heiðar. Ég þarf að fá eitthvað, skilju. Já, við fyrir ekki að taka Bubba sem lokalag. Jú, ég verð að fá eitthvað, skilju. En við erum búin... Heiðar, við erum saman í þessu. Já, ég veit allt með það. Já. En við erum búin að leggja svo mikið vinnu og tíma hitt. Já, það er Bubbi Mortens. Annars farið ég bara úr bíóhöllinni. Skráð á stef og allir sáttir. Skráð á stef? Ætlarðu að fá stefgjöld fyrir lokalagið? Ég þarf að fá eitthvað. Við erum saman í þessu. Já, við erum saman í þessu. Ég græði það. Bubbi. Bubbi. Ég má velja lagið. Já, bara Bubbi. Bara einhver með Bubba? Já. Ég má velja. Ok. Herru, nýtt lokalag. Þið megum bara fara heim. Takk fyrir að vera með í þessu. Og bara, við höfum ekkert ykkur að gera lengur. Manstu þá daga þegar skæinn var númer 1 endalaus vinna aldrei slakað á jaxla við vorum allir aðrir voru aumingjar manstu þá daga þegar fiskinn alltaf veitum mörg manstu þegar vinnslan kvaddi snöggt
Þá daga þegar skæinn var númer 1. Bókabúðin, Roxy, Óðinn, á bak og burt. Árin liðu, hrein martröð sem breytti öllu hér. Sementstrompin brutu niður tákmynd æskunnar. Manstu svo loks gamli, augun þurftum loks að opna. Hræðslan við að breytast, minningarnar dofna. Og ég man þá daga, vinur minn. Göngin voru von og gáfu okkur breyt. Koma suður í djón og feita steik. Við neituðum að skýja, þetta væri allt feik. Það væri búið að dæma okkar bæ úr leik. Manstu þær nætur niður á torgi með bakpoka, endalaust drykkja, aldrei, aldrei slakað á. Sífellt við stálum í Trandó og Skagaver, sorry með það. Göngin voru von og gáfu okkur breyt. Koma suður í djón og feita steik. Við neituðum að skýja, þetta væri allt feik. Það væri búið að dæma okkar bæ úr leik. Göngin voru von og gáfu okkur breyt. Koma suður í djón og feita steik. Við neituðum að skýja, þetta væri allt feik. Það væri búið að dæma okkar bæ úr leik. Til hamingju með þetta. Sjúklega flott 1982. Það bara svoleiðis. Þetta gott ár. Þetta mjög unglegt fólk. Ég væri til í að sjá öll sem fædd 1982. Nú, það bara 2. En það þýðir bara næsta ár, þá það 1983. Og hver það? Það ekki þú. Það 2, 3, yes. Þetta geggjað. Nú að fara aðeins að gera tilbúið fyrir bara dansleik. Ekki komið því að það. Fá enda hljómsveitasvið. Og það margt í boði þar. Fari á barinn, fæ ykkur drykk. Ekki þú, vinna, þú búinn að fá nóg. Og haldi áfram með skemmt. Ég nýfarinn að haga mér, vil hafa hana með, ég veit að manna best. Hún típan sem ég vil sjást með, veit ekki hvort hún eigi að treysta mér. Ég nýfarinn að haga mér, vil hafa hana með, ég veit að manna best.